Siit tuleb nüüd peose intro. Meil on plaanis mai alguses Aia Akadeemia ja Aia Akadeemias räägime peosöest. Mis asi see peosüsi üldse on, kuidas seda teha ja miks ta on meie aias oluline? Ja ka keskkonna mõttes, mida peosöe kasutamine muudab keskkonnas, näiteks kompostimisel ja taimede kasvatamisel üldse. Näeme Aia Akadeemias!